Lakhain ko ratrok Duar Baguri MSC constituency under Kardik Lekthe LP School ahem arve ki janglote Langbung saide titi school hem repairing nang selam pipon vek thapusi school headmaster pen kachuning ripon. Lason si birthe monir tum doctor engineer teachers kapre ka saile claim ponji pustame education thek vek nangji anlote munir ning hangaling stame claim unpo lapen claim thekpo lapen education ta foundation mission nangji lake LP school pen si students atum mission charlie ponlong nangji pen mission LP school ahem do vek nangji anlote students atum paprang dun unpo sitame kesuman LP school ahem ke rak thang TTC thek ponlo Lason thak si Kardik Lekthe LP School ahem ta ting rak lapsi barikha lutangte classroom aluta Langbung saide titi labangsu Kardik Lekthe LP School establish take pharokre kebra phokebra hinian imkansi establish pono lapen butho surihni ra krei si pen surihni ra krei hinian imkansi school buildings construction kam ki claim pon surihni ra inkora pon imkan anke 13 years running lo mate 13 years playing po Lasi repairing jeb hansi tovar cholang dinglo puta managing committee tumpen phirangke thenglo ningje pon lasi karbiang long tokano anta LP school hem mission saide lo pusi report chipi laplo lapen karbiang long ke quality education silam pon laplo pusi education em richard to bi pen ningje pon vero sitame lapuson school hem kira ka phai ki bat aret ke konasi quality education konasi silam ponon po Nasi Kardik Lekthe LP School ahem prabjin pen repairing sonte mission ji pusi teacher lapen managing committee tum pen phirang ke thingnu ningje pon ola so hengno era puthak bang ke lai khanlo nilitum ham prabjin pen repairing bang nang pik nang pu pusi nilitum la kalbeng long to mas council tum han choni redu niklo si nilitum Kardik Lekthe LP School abang ke hok lo hengno pin lo condition abi pin lo si school established labang 1952 se established la peno la sura a building construct bangke kikim pona bangke 2011-12 hosi kikim ponilo asi energy ki dinglo penengan ke 2025 lo posi arji dingel na posi ting ta demesel ablo ting hingno elo bagi elo asi masap sab bagar ke janglo pulongte arve ekdom priyat po classroom arlo bang langbung chiplang de ti nangle tum tame thiglong lo pamo ta somartum langbung thaksi ekdom pu ini plaplo go somlo somartum mane akeng bangke la lang along sigi dolo asi Lana akitu ke sung sini tum cetong nang lo. Sini tum arve ke jang lo pute arve char silu na sini tum class guru di. Nili tum da delu somar tum da song thak lo. Sab sab somar tum aduk do pik pik lo. Kasi sopen lang lo pulo ten litum education em la pen ke tum karbing long ke Japon. Aki hai doctor tu liang rong hang. Sar halang tum hani pen. Ni tum nama so school phan prabjin pen. Major repairing nang api phan sini tum la. School management committee hin pen tum ba HM hin pen tu ni tum party lo Dolamara pen arjison rong par karbing long life